Pahorbai siniango media tongo nang phaina nangya sangsi phonok nai de jatre po abo haike Sohal dolak bahai tang bai kakai norok kaham tong mani hanai nai engkai sing tini salanya tabuk je kontropai singgi tong mani sin dara pahor no tuyei mono tuj nang kini kok the tain chanai nong buskanggo engkai bo min channel video kaisa upload khaikya bo kap kap bisa mani comment hamjar khajugo mani abono tuj no sing tini kok the tain salanya hang dolak dara pahor na video no to ang tamu simen nong maya one nong mani balokha haipona ang video khanya tong mani jora kane mai video khaime engkai tongo haipona ang tongai maya tini video ma khlaikya phaidengai dolak sing pulen dara pahor ni video clip ke nelanyai bo tamrok saka kaisa tako barbar comment khaikya siniango pahorbai siniango media tongo nang phaina nangya sangsi phonok nai de jatre po abo haike bo comment khaikya belai to khonangka sang bomdo bai jompoi bazane ki philai sang belai kha saranglia haike wansogoi phailai kya tamasini ba salia da dofano sobana bagai obahai samu khalai ma ba sini ba salia da ne sang hani bondo bai belai kha sarangya kai sang nogo phirok lai hakya dinogo abono belai dukhonango sangkising sang subalai thane se abo hai mane kebeng nai botomo ke belai dukhonango abono tamni bagai hai bujiang lai ba sang to media ya ble hai ba sang personal blog khayo sini borok no subawa zeman sa abo sini samong sini emble angkai tolong ngeron nugu nyemak hana sin dara pahor tini tam no tuyei khabajak angkai phade sing salai finai obo hai samong tang thani di motivate khayo khanya ni je bukha kering thango angkai ani video ro ko bo obo hai comment phai tango tabu bo phai tango continue phai tango ani channel to rus channel si neng ang bai rus khajak angkai neng ana comment hame khaji ko gerei hai pano dara pahor ni ara comment hame khaimani ang belai khen chajak liya Via ba dara pahor oba hai comment dok bai kun bukha rok panya ni ko gerei nini je samong kaham khaima rang no khai tong di ang asna ko nya musunggo dara pahor no asek bukha rok ta bai di tangi himba oba hai samong kaham khaitani kabang mana kebung phanyai kebung mung phai tongo ana bo haino aseka hame kai kutugo bios mana bagai simi hini rogo khanade je comment hame khanyai gopor brand rok nong ni tomung hamya baksuti tomung tongkhai khajang lai no abo kebani dus gerei je sepanang thu khoroksa youtuber ni samung kha borok je content na video snambo obono snambai biling no phunung nani suicide tiwo hengke dara pahor tam sang hame khlai ka ba bo ba sin borong subai tongo bo suba mane wo busrang than norok sajaman abo ke bo saimeya Pia ba okolo tong gei comment sitara khanya ni asik simin bara maya gana gini mokol phego na khangkai kabang mano sini borok oba hai jingjalo tongo obono seng video khaye suba khangke sabune tamolos ba hengke suba mung video khatene se dara pahor no oba hai hame comment khayo sitara comment khayo obviously bakharok banyanyo haipano ang dara pahor no konyai please neng bakharok ta baji strongly khe tebokara khe oba hai samung khlai tongdi sanai to sanya tongo borok oba hai te thagya sini society wo kabangma obohai borok tongo pia ba sugya borok kuno samungo phana sugya borok pia ba obohai sanane kai spat bungcha sang phaye borok comment kai sanai asik bara sugya borok manya aboni bagai choli jago ari neng man khengke nono saboro moi tongba neng bosubadi nono ke borok moi toniya khai toniya nai tonga joto dolok norang obono konya musungo jefuru hame comment khayo joto na tongla subscribe barok norok bo a comment no reply khaji because obohai hame comment phakyan kai job joliwo bkhao bayu demotivate ngai thango te khanyara musungya ngai thango dara pahor chin Prasa kerisu gerang suba mane minitam saya tong ba adik khana dia komen khanya peke serai dara pahor sin te prasa rang suba male nang tam ne asa sa jeng ka hino suba ma sara te sam kaham tong hino ari ning suba me suba ma ya siring ka yang la hakor hap tong ni bujikha sin te prasa rok hanje kichisa ni besingo se masa samung kaham khlai chong ha ke nugi ma ya nasik malaya nglayo ate hingke sin te prasa rok bahage kosugo kai mala sina hino dara pahor to mede ya ble boto kaisa blok khanya se haipan bo sin
tiprasa no je sukte subai tongo dara pohono sab hamjak nor comment box o comment khai sadi anga to bono full support khayo hasi dara nang opa ke samung kaham khai tongni buji sapar satu je sapar hindu nang abono kyar ta khai di sudolok tinin bagi video asno to mung dara pohono hamjagi tong khai nor o video no like kaisir di ke dara pohono sab full support khai nor tolo comment box ba comment khai sanani tapok di ke nor o video no joto tiprasa no share khai di tamni hingke bo samung kaham khai tongmani joto tiprasa no saimanani ingthu hangkai ani video no tolawa nor dara pohoni channel ni link mana inrok engki thangge inrok dara pohono support khai di hangkai tinin bagi video asno nor bai datin katal video no tim malai fina joto kaham kun tong ma je tiprasa ayuk lok tho